Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Толон ужаны кутскиз Кун Кенешлэн нырысетӥ сессиез. Депутатъёс нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы элькунлэсь вуоно арлы бюджетэзлэсь ӵектоссэ. Коньдэт туж ӝикыт, но адямиослэн вань кулэяськонъёссы быдэстэмын луозы шуыса оскон вань. Азьланьтэ Светлана Пикулева. Нырысь валысь чакламъёсъя, вуоно арлы бюджетлэн табыш люкетэз 59,5 миллиард манет пала луоз. Уже кутыны ӵекто 58,5 миллиард манетлэсь ӧжытгес уксёез. Нырысьсэ чакламын профицит. Миллиард 200 миллион манет мултэс кыльыны кулэ. Со элькунлэсь пунэмъёссэ ичиятыны кутӥськоз. Сыӵе курон шаермы азе пуктэмын Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерствоен. Соин ик уксё туж ӝикыт кутӥськоз. Уноезлы удысъёслы со та арын сярысь но ӧжытгес учкемын. Гуртоос таӵе югдурен соглаш луыны уг дырто. Тани молодёжьлэн укыр лыктэмез уг поты ай. Милям дефицитный вот агрономъёс но, инженеръёс но кулэ, энергетикъёс но кулэ, но даже рабочий профессия то дефицит. Тани со ик дояркаос кутод, механизаторъёс. Хоть кыӵе, допустим, ну, сюресъёс умой луиз ке, газ даже луиз ке, всё равно адями зарплата понна тоже ужа. И со зарплатаез тырыны ум быгатэ ке, ну, субсидиятык ми всё равно сое ум быгатэ лэсьтыны. Соин ик агропром огетъя комиссиысь депутатъёс удыслы уксёлэсь быдӟалазэ та арлэн лыдпусъёсыз дорозь вуттыны куро. Бюджет удысын югдур ӟечгес. Расходъёсмы, кудъёсыз азямы сыло, соос ваньмыз ворсамын. Уждунъёс, нылпи садъёсын ужасьёс но, школаосын ужасьёс но, культура учреждениосын ужасьёс, министерствоосын ужасьёс, ваньзылэн ваньмыз со чакламын. Одӥгез но нокин уз кыль уждунтэк. И туннэ нуналлы со вераськон, кудӥз кутскемын, сокращениос кыӵе ке луозы шуыса, со сярысь вераськон уг мын. Али пыр-поч уж мынэ федерал бюджетысь юрттэтэз будэттон бордын, вераз депутатъёслы элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Огкылэ вуэмын ини президентлэн фондысьтыз шаермылы 300 миллион манет висъян сярысь. Со Ижкарысь Ленин ёросын поликлиника но Глазовысь физикая но математикая лицейысь спортзал лэсьтонэз йылпумъяны мыноз. Бадӟым уж нуо та ласянь Удмуртилэн Кун Думаысь депутатъёсыз но. Учтены ещё два серьёзных пожелания республики. Фактически это федеральные адресные инвестиционные программы. Это выделение дополнительно 198 миллионов 800 тысяч на строительство детского сада в Ленинском районе Ижевска и 148 миллионов 598 тысяч на строительство средней общеобразовательной школы в Совхозном. Депутатъёслы тупатъянъёс ӵектыны арня дыр сётэмын. Собере кат ӵектос кыкетӥ лыдӟемен эскериськоз. Федерал коньдонэз пусйыса, лыдпусъёс шӧдскымон воштӥськыны быгатозы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын вуоно арысен трос патеръем коркаосын чагыр эстӥськон тӥрлыкъёсты эскерон котькуд ар ортчылоз. Али куинь арлы одӥг пол сыӵе ужрад нуиське. Ижкар администрация ивортэмъя, газ оборудованиез возёнъя но сое тупатонъя услугаослэн дунъёссы будэтэмын луозы. Чагыр эстӥськон тӥрлыкъёсты эскерон борды шаерамы рос-прос басьтӥськизы Ижкарысь Удмуртской урамын шукырес учыр луэм бере. Табере эскерон ужрадъёс арлы быдэ радъяськылозы. Чагыр эстӥськон тӥрлыкъёсты эскерон дыр сярысь газовикъёс управляющей компанилы ивор сётозы. Отын со сярысь патеръёслэн кузёоссы дорозь ивор вуттозы. Сыӵе ужрадлэсь палэнскисьёс штраф тыроно луозы. Туннэ визьнодэз сынась «Шудком» шудонлэн кыкетӥ сезонэзлэн пумиськонэз луоз. Туэ со витетӥзэ радъяське ни. Командаос вожвылъяськозы Ижкарысь одӥгаз кафеын. «Шудком» тодмо паськыт вӧлмем «Что? Где? Когда?» но «60 секунд» шудонъёслы укша. Валтӥсь пӧртэмлыкез — юанъёслы валэктон утчало кӧня ке командаос. Котькуд командае куать адями люкаське, соос пуктэм дыр куспын юанъёслы валэктон сётыны кулэ. Кылем сезонын укмыс командаос вожвылъясько ке вал, туэ соос 18 луизы ни. Йырвизьзэс сынаны мыло-кыдо пырисько тодосчиос, журналистъёс, гожъяськисьёс, мер огазеяськонъёсын тыршисьёс, егит азьветлӥсьёс. Ижкарын выль арлы юртъёсты чеберъянъя конкурс кутскиз. Ужрадэз ортчытӥсьёс нимысьтыз саклык висъяло азбаръёсты чеберъянлы. Куриськонъёсты 20-тӥ толсурозь кутозы. Конкурслэн куронъёсыз сярысь тодыны луоз Ижкарлэн сайтысьтыз. Выль ар конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл но, туэ куазь паймытэ, лымы туннэ но ӧвӧл на. Корка котырысь интыосты пиштытӥсь тылъёсын но композициосын, кызъёсты ас киын лэсьтэм шудонъёсын чеберъяны луэ ке, лымылэсь гурезьёс, лымы мунёос лэсьтыны луонлыкъёс ӧвӧл на. Лымы усемез витё бадӟымъёс но, пичиос но. СПИДлы пумит. Роспотребнадзор пӧсь герӟет радъяз. Со сӥземын луоз СПИДэн нюръяськон дунневыл нуналлы. Со улсын Роспотребнадзорысь ӧнерчиос валэктозы ВИЧ-инфекциослэн но СПИДлэн тодметъёссы сярысь, соослэсь утиськон но эмъяськон амалъёсын. Юанъёслы валэктонъёс басьтыны луоз 8-тӥ толсурозь. Ижкарын жингыртӥсьёсты возьмалозы 68 82 10 68 66 номеръёсъя. Дэбес ёросысь Тыловай шоръёзо школа 40 ар ӵоже ини стадион лэсьтэмез возьма. Сыӵе луонлык кылдыны быгатоз гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа чотын. Но ку улонэ пыӵалоз ӵектоссы, али вераны шуг. Ужпум сярысь Татьяна Трофимова. Владимир Осотов Тыловай шоръёзо школаын 1983-тӥ арысен ужа ни. Спортэн тунсыкъяськись нылпиос трос, капчи атлетикая куинь группа кылдытӥз ни. Лёгкой атлетикаез туж урод выполнитьтыны программаез но стадионтэк. Бызьылӥськом тани приспособленный дорожкаос вылтӥ, сюрес вылтӥ, школа бордтӥ. И результатъёс, конечно, луысалзы соревнованиосын но намного умойгес, если милям стадионмы ке асфальтовой покрытиен луысал. Паймоно кадь, но Тыловай школа ачиз стадион интые пуктэмын. Ас вакытаз татысь стадион быдэс ёрослы чакламын вал. Но дышетсконни пуктэмен спортэн вырыны инты но быриз. Валантэм мугъёсъя, нимысьтыз стадион ӧз ни лэсьтэ. Спортэз мон туж яратӥсько, физкультураез яратӥсько, нош бызьылоно вал кытӥ ке но, стадионмы ӧвӧл. Али пуктыны шуыса маке мадисько вал. Туж яратӥсько, бызьылӥськом ми спортзалын, спортзалмы пичи. Стадион ӧвӧлэн пиналъёслэсь тазалыксэс утёнъя но юнматонъя кун ласянь куронъёс тырмыт уг быдэсъясько. Ортчытӥсько внеурочной ужъёс, классной руководительёс но дышетӥсьёс тоже верасько, тазалыксэс пиналъёс мед юнматозы шуыса. Но со ичи. Тани спортивной залын ортчытӥсько ук мероприятиос, физкультура урокъёс. Отын всё равно тузон ӝутӥське. А тани педлон сайкыт, куай омыр. Кызьы ке но югдурысь потон вылысь дышетӥсьёс асьсэ кужыменызы спортэн вырыны инты тупатӥзы. Но рос-прос луонлыкъёс кылдытыны уг пӧрмы. Осконзы федерал программалы. Ми пырны выриськомы целевой программе устойчивого развития сельских территорий, гожтӥмы проект, али келямы сое, но черодэз кытын ке 25-тӥ сярысь ни, шедёмы-а ми быдӟа арлы со проектэ, сое учкыны кулэ луоз комиссия. Дыр ортче, оло, Тыловайын кылдысалзы но будысалзы тодмо спортсменъёс. Татын улӥсьёслы но школаын дышетскисьёслы оскон гинэ кыле на, проектсэс улонэ пыӵатыны ку ке но шуд усёз шуыса. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын 24-тӥ тол гурт шудонъёслэн эмблемазы юнматэмын. Пичи Пурга черкогуртын ортчоно шудонъёслэн тодметсы луиз Пурга ныл. Ӵошатсконъёсты радъясьёслэн куронзыя, талисман шудонъёс ортчоно ёрослэсь историзэ, лулчеберетсэ но йылолъёссэ возьматыны кулэ. Нош Пурга ныл — со семья кусыпъёсты утись воршуд. Азьлозэ, ализэ но вуонозэ огазеяса, улонлэсь азинсконзэ возьматэ. Нош Пермь шаерын улӥсь удмуртъёслэн шутэтскон нуналъёссы мукет тодметэн ортчизы. Куеда ёросысь Гондыр гуртын сяме пыӵам Дӧдьы кыткон праздник ортчиз. Удмуртъёс вал кыткизы, тылскем вамен тэтчазы, ӵошен шулдыръяськизы, шутэтскизы. Ужрадэ пыриськиз Юргис Алексеев. Дӧдьы кыткон праздник Гондыр гуртын ортчылыны кутскиз 7 ар талэсь азьвыл. Со Пермь шаерын радъяськылӥсь 59 валтӥсь праздникъёс пӧлы пыртэмын. Литератураен бугыръяськыса, пересь улӥсьёсын вераськыса, вылэм сыӵе удмуртъёслэн сӥзьыл, шуом, гужем но тол воштӥськон вискын кыӵе ке но праздник. Нимыз солэн, но нимыз солэн Дӧдьы кыткон, Дӧдьы кыткон, та гужем ужъёс йылпумъям. Со понна Инмарлы бадӟым тау карон, тау карон. Но и Инмарлэсь ещё курон. Валамон ини, праздниклэн валтӥсь ужрадэз Дӧдьы кыткон. Жаляса верано луэ, туэ куазь паймытэ, лымы ӧвӧл на. Но со праздникез ортчытыны ӧз люкеты. Куазь уг сёты, но мылкыд ке вань, котькыӵе югдурысь потыны луэ. Вал вань, дӧдьы вань, озьыен, азьлань. Айда. Айда! Мылкыд карисьёс вал кытконъя вожвылъяськонэ но пыриськыны быгатӥзы, палэнэ ӧз кыле нылкышноос но. Вал кыткиськом вал фермаын ужаку, сиён пуртаськом вал, силос, турым, солома шуом кадь вал, куро. А марымез, кызьы шуом ай, сиёнэз казакармоздатчикен тарато, ворто фермаосты, только скотниосты ни турым мар рулонэн пыртано ке, соку пырталляло, пизь пырталляло, марымен, воргоронъёс в основном ужало. Валъёс котырын, валамон ини, нылпиос тросгес бергазы. Берло дыре валъёсты шер пумиталод, нош татын вал борды йӧтскыны, вешаны, озьы ик ворттылыны но луиз. Ми уже пичи дыръя данак ветлӥмы, казыр уже ветлон уг поты ни. Нылпиос? Нылпиос, соослы интересно, соослы марым гай, валъёс дяк данак ӧвӧл бере. Ага. Соос ветло, ярато. Дӧдьы кыткон праздниклэн эшшо одӥг йылолэз — тылскем вамен тэтчан. Чакланъёсъя, озьы адями уродэзлэсь, висёнъёслэсь чылкытатӥське. Нош со вакытэ арган жингрес гуръёссэ кисьтыны ӧдъяз. Тылскем котырын ик эктонъёс кутскизы. Кынмаса сылӥсьёс ӧй вал палэнын но, мылкыд карисьёс пӧртэм вожвылъяськонъёсын кужымзэс мертаны быгатӥзы. Праздник удалтӥз. Кайта шуркынмон толэзьлэн берпуметӥ арнянуналаз Пермь шаерын нош ик куноосты пумиталоз. Арысь аре со паськытгес, тунсыкогес но яркытгес ортчылоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.